test nam je došao jedan uređaj čije ime krivo sugerira da od njega ne trebamo očekivati velike stvari, a riječ je o manjem bratu UMI Emax modela. Ja sam Josip, a vi gledate Balkan Gadgets UMI Emax mini video recenziju. Izgled malog UMI Emaxa najzgodnije je opisati kao poslovan, to jest dizajniran da se uklopi, a ne da se ističe. Konstrukcija je u potpunosti od plastike, uključujući i srebrno obojeni dio oko rubova, ali je riječ o uistinu kvalitetnoj izradi, tako da nećete naletiti na pusketanja ili škripanja na bilo kojem dijelu, što zna progoniti i neke puno skuplje modele. Unator zaslon od 5 inča dimenzijama je jako kompaktan, te jedva za milimetar ili dva veći i širi od npr. iPhone 6s koji ima dosta manji zaslon. Rezultat toga je da je Emax Mini jako ugodan za rukovanje, što će pogotovo cijeniti oni sa manjim rukama. Zaslon je Full HD rezolucije, a u kombinaciji sa malom dijagonalom od 5 inča to nam daje PPI od čak 441. To ukratko znači da možete računati na jako oštru sliku gdje nećete moći razaznati individualne piksele. Vidljivost na suncu i kutevi gledanja su odlični, a jedinu kritiku bi uputili na prikaz boja koje naginju na toplije nijanse. Na primjer, bijela boja nije čisto bijela, nego ima lagano žućkasti ton. Nekome će se to svidjeti, ali mi više volimo prirodnije tonove. Sve te piksele treba nekako pokrenuti, a za taj posao brine se pouzdani Snapdragon 615 chipset u kombinaciji sa Adreno 405 grafičkim procesorom. Qualcommovi chipseti rijedak su prizor u kineskim uređajima, pa nam ga je bilo drago vidjeti ovdje. Snapdragon 615 dovoljan je za fluidnu operaciju s učenjem, kao i za zahtjevnije 3D igre, ali smo kod onih najzahtjevnijih znali naletiti na povremeno manje trzanje. 2 GB RAM dodatno osiguravaju da možemo bez problema vrtiti više stvari odjednom, a 16 GB interne memorije, koja je proširiva microSD karticama, brine se da ne ostanemo brzo bez prostora. Vrtili smo i naš standardni set benchmark testova, a za više detalja svakako bacite pogled na našu pisanu recenziju. Baterija ima kapacitet od ogromnih 3050 mAh i pokazala se kao još jedna od mnogih svijetlih točaka ovog uređaja. Laganom do srednjom upotrebom bez problema smo izdržali 2 dana, a čak i teškom upotrebom bez ikakve problema smo izgurali do kraja dana. Kada je baterija kraju pali se mala bijela ledica koja nažalost ne svijetli kada imamo propuštene notifikacije, ali to će navodno biti ispravljeno u budućim softverskim nadogradnjama. Za kameru ćemo odmah reći da je jedna od najboljih u ovom cjenovnom razredu, a to uključuje i prednju. Ugrađena aplikacija je dosta jednostavna te nudi i pregršt opcija, od panorame, HDR-a pa sve do timelapsa i ručnih postavki. Nama se najviše svidjele baš ručne postavke jer je moguće podešavati gotovo sve, od ISO vrijednosti preko brzine okidača pa sve do fokusa. Senzor kamere je Sonyjev IMX214 i to je dobro vidi po kvaliteti fotografija. Dnevne slike izgledaju izvrsno i pune su detalja. Ljubitelji prirodnih tonova na slikama možda će biti malo razočarani jer je saturacija malo pojačana, ali zato slike izgledaju življe. Čak i slike pri srednjem i slabijem osvjetljenju mogu dobiti prolaznu ocjenu, ali ako pazite na autofokus koji nekada zna odlutati. Jasno je da kamera nema optičke stabilizacije ili pak velik otvor blende, ali rezultati su svejedno iznenađujući, pogotovo za ovaj cjenovni razred. Ako ste skloni ručno podešavati neke parametre, moguće izvući jako dobre slike. Prednju kameru, koja je ovdje rezolucije 8 megapiksela, inače ne spominjemo u video recenzijama, ali je nismo mogli preskočiti jer je često bolja i od stražnih kamera kojima se hvali konkurencija. Evo i nekoliko primjera. Osim povremeno čudnog autofokusa, jedinu manju zamjerku uputili bi na kvalitetu videa koji ipak nije na razini fotografija. Slika nije skakutava zahvaljujući digitalnoj stabilizaciji, ali nije ni pretjerano detaljna. Zvuk također ima konstantni i lagani pozadinski šum. UMI nije puno dirao po stock Androidu, koji je ovdje u verziji 5.0 Lollipop, pa osim izmijenjenih ikona i zaključanog zaslona nema nekih većih modifikacija. Zaključani zaslon nudi brzi pristup nekim predefiniranim aplikacijama, a na početnom zaslonu neke ikone su animirane kao na primjer kazaljke na satu.
Osim toga, jedino vrijednost spomena je postojanje nekih vijesti kao dvostruki tep za otključavanje ili stišavanje zvona okretanjem telefona. Nema puno predinstaliranih aplikacija, ako vam se ne sviđaju možete ih bez problema ukloniti. ROM radi fluidno i rijetko smo naletili na manja trzanja, a jedinom većom manom smatramo nedostatak bilo kakvog jezika iz naše regije. Isto tako, voljeli bismo da se radi o 5.1 verziji Androida, ali vjerujemo kako će to biti ubrzo riješeno kakvom nadogradnjom. Čini se da uvijek dobijemo najviše kada očekujemo najmanje, a UMI Emax Mini je svjetleći primjer toga. Ako možete prijeći preko nedostatka našeg jezika, možda ste upravo završili potragu za idealnim kompaktnim telefonom koji vam neće do kraja isprazniti novčanik. Sigurno da ima još opcija, ali ovaj mališa nam djeluje kao da ima najmanje kompromisa. Svakako pročitajte našu detaljnu pisanu recenziju, a link na nju se, kao uvijek, nalazi u opisu dolje.